Paatsooqatigiittoqarneratigut peqatigiiffik Illorsuarmiunut inatsisilerituumik ikiorteqarlutik ilumut eqqortumik pineqarsimanerminnut misissuinissamut danskit ukiunut sisamanut aningaasaliissutiginiagaat 2 millioner koruunit maanngaannartinneqarput. Isumaqarpunga pakatsinertorujussuusoq taama annertutigisumik paatsoorneqarsinnaammat, nassuiaatitsineq ersarilluinnaqqissaareeraluarmat tamarmik qanoq tassami imaqarnersoq qinnuteqaatigisimasarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Paatsooqatigiittoqarneratigut peqatigiiffik Illorsuarmiunut danskit ukiunut sisamanut aningaasaliissutiginiagaat 2 millioner koruunit maanngaannartinneqarput. 2017-imi Karrat Kangerluani qaqqap sisoorneratigut Nuugaatsiaq Illorsuillu inuerutsinneqarmata Illorsuarmiut inatsisilerituumik ikiorteqarlutik ilumut eqqortumik pineqarsimanerminnut misissuinissamut aningaasat atugassarigaluarpaat. Karrat Kangerluani qaqqaq 2017-imi sisoormat tassaarsuaqarpoq. Tamatuma kingorna Nuugaatsiaq Illorsuillu inuerutsinneqarput. Illorsuit ilanngullugu inuerutsinneqarmat ilumut eqqortumik pineqarsimanerlutik misissortikkusullugu Illorsuarmiut inatsisilerituumik ikiortilerlutik aningaasat 2 millionit koruunit atugassarigaluarpaat. Eqqunngitsumik pisoqarpa soorlu ila tamakku paaserusunnaramik misigisimasavut tamarmik assigiinngitsuugamik ilaatigut sakkortullutik pineqarnikuunivut. Taamaattumik aamma tassa inatsisilerituumik peqarnissarput, tassa pissarsinissarput pingaaruteqarsimagami aamma tassani eqqartuisarnitsinni. Tamannalu iluatsinngimmat pakatsivoq. Isumaqarpunga pakatsinertorujussuusoq taama annertutigisumik paatsoorneqarsinnaammat, nassuiaatitsineq ersarilluinnaqqissaareeraluarmat tamarmik qanoq tassami imaqarnersoq qinnuteqaatigisimasarput. Siumup Folketingimut ilaasortaatitaa Aki-Matilda Høegh-Dam danskillu aningaasaqarnermut ministeriat Nicolai Wammen peqatigiiffik Illorsuarmiut ukiuni sisamani ukiumut 500.000 koruuninik tunineqartassasoq isumaqatigiissutigereersimagaluarpaat. Aningaasat katillugit 2 millionit koruunit. Tamanna Naalakkersuisunit taperserneqanngimmat Aki-Matilda Høegh-Dam Naalakkersuisut nassuiaateqarnissaanik piumasaqaateqarpoq. Taamaasilluta pakatsisorujussuuvugut paasigatsigu naak danskit akuersereernikuugaluartut Naalakkersuisut itigartitsisimammata taamaassiinnartariaqartoq una anguniagaq naak aningaasat aamma qulakkeereernikuugaluarigut. Taamaasilluta isumaqarpunga aamma arlaatigut nassuiaammik aamma tunineqartariaqartoq Illorsuarminngaanneersut. Uummannap sulluani tassaarsuaqaqqissinnaasoq immikkut ilisimasallit isumaqarput. Taamaammat Illorsuit massakkut inoqanngilaq. 2 millionit koruunit Illorsuarni atugassatut isigalugit nunaqarfillu inoqanngimmat Naalakkersuisut itigartitsisimapput. Paatsuuisoqarsimanera aningaasaqarnermut naalakkersuisup ajuusaarutigaa. Jeg kan godt forstå, hvis det her, det forvirrer folk. Naalakkersuisut peqatigiiffik Illorsuarmiunut aningaasaliisoqarnissaanut akerlileerpasinnerat inunnit paasiuminaatsinneqarmat paasisinnaavara. Taamak nipeqarpasinnerput ajuusaarutigaara. Illorsuarniuna aaqqissuussinerit nunaqarfiullu ammaqqinnissaanut siunertaqartut Naalakkersuisunit tapersinngikkigut. Sumiiffik ulorianartumiimmat. Peqatigiiffik Illorsuarmiut aningaasassaraluaminnik annaasaqarnerat aningaasaqarnermut naalakkersuisup ajuusaarutigeqaa saammarsaatissaqarneqarporlu. Grundlæggende forstår jeg godt, at de er frustrerede. Ugguarnerat paasilluarsinnaavara. Pisormi tamaat isigalugu ilungersunarpoq. Qilanaarisarali aana. 2022-mut aningaasanut inatsimmi 9 million koruunit kalerrisaarummut atugassatut illikartitsisoqarnikuuvoq. Paatsooqatigiittoqaqqinnginnissaa siunertaralugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam ataatsimeeqatigiissallugu pilersaaruteqarpoq. Danmarkimi nunanut allanut tunngasunut nunamullu namminermut ministeriusimasoq Inger Støjberg ippassaq ulluni 60-ini parnaarussassanngortinneqarluni eqqartuussaavoq. Tak for det. Tak for støtten, alle sammen. Siumut sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam naalakkersuinermi akisussaasumut eqqartuussivimmit eqqartuunneqartup Inger Støjbergip Folketingimiiginnarnissaa naleqquttuunersoq pillugu akuliunnianngilaq. Illuatungaanili Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq qaffasinnerpaamik oqartussaasoqarfimmit eqqartuunneqarsimasup Folketingimi issianissaa akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq. Folketingimili taasisoqalerpat Danmarkimiinnerluni nunatsinniinnerluniluunniit apeqqutaassasoq KNR-imut allakkatigut akissummi taama akivoq. Ittoqqortoormiini internet sukkasooq flat rate atorsinnaalerpoq. Tamanna isumaqarpoq Ittoqqortoormiini akiligassorujussuarmik tupaallatsinneqarnissaq eqqarsaatiginagu internetsimik atuisinnaalissasut. Datamimmi qanorluunniit annertutigisumik atuinertik apeqqutaatinnagu qaammatit tamaasa aalajangersimasumik akiliuteqartalertussanngorput. Ittoqqortoormiini nunami stationeqarfiup Tasiilami nunaqarfiinilu sullitatta nioqqutit pissarsiarisinnaasaasa assingi aamma pissarsiarisinnaanngortippai. Tamanna isumaqarpoq nunami stationeqarfiup qaammataasami piginnaasaq pitsaanerulersikkaa Ittoqqortoormiinilu Tusassip sullitani periarfissaqalersikkai flat rate internetsitaarsinnaanerannik. Tusassami pisortaaneq Christian Reinert Davidsen tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut allappoq. Sooruna nunaqarfitsinni inoqutigiit ilaanni coronarsorisut angerlarsimaannaqqusaasut illoqutigiinni ilaqutaasut uteqqilaassavara, angerlarsimaannaqquneqartanngitsut. Aaron imaluunniit Evert Aronsen Upernaviup nunaqarfiisa ilaanni Nuussuarmi najugallip maleruaqqusat paasiuminaatsippai. Nammineq ilaquttanilu nualluut allatut ittoq misigaat oqartussanullu attaveqarniarneq ilungersunaqisoq oqaluttuaraa. Upernaviup nunaqarfiani Nuussuarmi Aronsenikkut angerlarsimaffianiit Aana isikkivik. Ilaqutariit arfineq-marluullutik angerlarsimaffimminni piffissami kingullermi nuffassimaqaat. Ittumik coronarsimatsigu immaqa. Edvard Aronsen kræfteqarnikuunini pissutigalugu coronavirusillu ersiutaanik nunaqqatini namminerlumi tunillatsissimasoraluni peqqissutsimigut ernumavoq. Coronartoqartoq maani paasinikku ingerlaannaqqinnera arlaannik sianeqittaaraluarpunga annimallunga. Sooruna karantinertoqarniartoq, karantinertut ilai illeqatai aneertut. Taamaalilluni annimanarnami aamma soorlu namminnippaateqarnikuulluni taamani sakkattutigisumik, nammineq tusartarlugu taamani nippaateqarsimasunut imaluunniit utoqqarnut sanngiillinikinut corona ulorianartoq. Taamaakkaani ulorianarnami taamaammat inuit akornanneerujuttuarpallaannginnama uanga. Edvard Aronsenillu paasilluarusutani ima itisilerpaa. Uagigaanni soorlu karantinertoqarpoq coronartunik tassani qanillisimasumik. Taanna karantinerput tassani qanillisimagami taassumali qanillisimasup ilaqutai inuit akornanni peqqivallutik. Aappaatigut taanna eqqumiilaarnarpoq. Avinngarusimasumi maleruagassat killilersuutillu atuuttut suuneri paasiuminaaneri ilungersunarsinnaasoq Edvard Aronsenip naggasiullugu ima oqaatigaa. Qanoq iliorsassarput maanimiugaanni nalunaarnami. Iluamik tuiarneqannginnami. Tunillatsissimasumut qanillattorsimagaanni aatsaat corona pillugu allattoqarfimmiit angerlarsimaannaqqusisoqartartoq nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip erseqqissarpaa. Coronasikkerhed anmoder kun folk om at være i karantæne. Tunillatsissimasumut qanimut attaveqartutut ilisimaneqartut kisiisa coronamut allattoqarfimmiit mattusimagallaqqullugit qinnuigisarpaat. Tunillatsissimasumut qanillisimanngippata soorlu nunaqarfinni coronamut allattoqarfiup mattusimaqqullugit inannavianngilai. Til en smittet. Nunaqarfinnili soorlu Upernaviup nunaqarfiani coronavirusimik tunillatsissimanermut misissuikulasoqarfiunngitsumi innuttaasut ernumanerat nunatta nakorsaanerata paasilluarsinnaavaa. Ja, det er klart, der er også mange. Aap, sumiiffinni misissuiffiusinnaanngitsuni soorunami aamma aporfissarpassuaqartarpoq. Kisianni oqaaseq mattusimanissaq aatsaat atortarparput tunillatsissimasumut qanillisimasoqarpat. Taavalu nunaqarfinni aamma inoqartarpoq napparsimasunik. Tassanilu oqaannartoqarsinnaanani taakku coronanngitsut. Taamaattoqartillugulu sapinngisamik allanut tunillaassuinnginnissaq anguniagassaavoq. Der er den generelle anbefaling jo, at man så vidt muligt undgår at udsætte andre for smitte. Niviarsiaqqat arnallu 260 nakorsamit Larry Nazarimit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut katillugit 2,5 milliard koruuninik taarsiiffigineqartussanngorput. Taama DR.dk allappoq. Larry Nazarip USA-mi eqaarsaartartunut nakorsaanermini sullitaminut kinguaassiuutitigut atornerluinikuunini pissutigalugu ukiut 175 tikillugit parnaarussassanngortinneqarnikuuvoq. Suliffigisimasaa Amerikami eqaarsaartartut kattuffiat USA Gymnastics atornerlugaasimasunut katillugit 2,5 milliard koruuninik akiliisussanngortinneqarpoq. Tamanna sioqqullugu atornerlugaasimasut eqqartuussissuserisuisa taarsiiffigitinnissaq pillugu ukiuni tallimani sulissuteqarsimapput. Sillimmasiisarfiup TIG-p aningaasat taarsiiffigineqartussanut tunniunneqartussat ilarujussui akilernissaanut akuersinerisigut isumaqatigiissut iluatsittoq DR.dk aamma allappoq. Coronavirusi USA-mi naalagaaffimmi New Yorkimi tuniluutsinnaveersaarniarlugu illup iluini tamanit iserfigineqarsinnaasuni tamani qanermut assiaquteqarnissaq ataasinngormat piumasaqaataalerpoq. Aatsaallu suliffeqarfiit inuit iserniartut akiuussuserneqarsimanerinik qulakkeerinnittut qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaateqarfigineqanngillat. New Yorkimimi covid-19-imik tunillatsittut napparsimavimmullu kingunerisaanik unitsitaasartut amerliartorput. The decision is a public health decision. Inuit peqqissuunissaat anguniarlugu aalajangernerummat, tassa uannuinnaanngitsoq aammali illoqarfimmi innuttaasunut tikeraallu pillugit aalajangernerummat isumaqarpunga isumassarsiatsialaasoq. Qanermut assiaquteqarnissamut imaluunniit akiuussuserneqarsimanissamut piumasaqaatinik unioqqutitsisut 6.575 koruuninik akiligassinneqarsinnaasut piumasaqaatillu januaarip 15-iata tungaanuugallartoq atuutsinneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Italiami akunnittarfiutillit coronavirusip omikronip tuniluunnera killilersuutillu nutaat ernumassutigaat. Ilungersunartumimmi inissisimareerput assersuutigalugu ukioq manna 2019-imut sanillersuukkaanni nunanit allaneersut akunnittarfinni unnuinissamut inniminniisimasut amerlassusaat affaannanngorsimapput. Nunanit allanit takornariat akunnittarfinniinnissamut inniminniinerit 113 millioninit ikileriarsimallutik. Taamaammat Italiamiut akunnittarfinnik atuinissaat pisariaqartilluinnarpaat. Takornariaqarnerlu ilorraap tungaanut ingerlalersimagaluartoq killilersuutinit eqqorneqaqqittoq akunnittarfiutillit kattuffianni siulittaasoq oqaluttuarpoq. E quest'anno c'è stata una ripresa. Ukioq manna Italiami takornariaqarneq ingerlalluarneruvoq. Italiamiut angalanissaat innersuussutaasimavoq Italiamiiginnarnissartillu aalajangertarsimavaat. Europami sanilitsinni nunanit allanit takornariat soorlu Tysklandimiit, Østrigimiit, Hollandimiit aamma Frankrigimiit amerleqqissimagaluarput, ajuusaarnaraluartumilli sapaatit akunneri kingulliit nunat allat matusisarlutik killilersueqqilersimapput. Østrigimiut Hollandimiullu killilersuutinik mattussaapput, tuluillu aamma ajornartorsiorlutik. Taamaammat ukioq una Italiamiut tuniniaaffiginissaat ukkatarissavagut. Nunatsinni pisunik naggasiuteqassaagut. Uummatimikkut ajoquteqalersimasut ilaqutaasalu peqatigiiffik aqqutigalugu ataatsimoorfeqartalersimanertik iluaqutigaat. Taama oqaluttuarput peqatigiiffik Uummatit Sisimiuni immikkoortortaani peqataasartut. Kaageeqqat, æbleskivet, najoqqagassat, kaffi, te, kakaoilu qiortagassallu naammattut. Juullerpaluttunik qiortaaqatigiittarneq juulleriartornerani ileqquusartut ilagaat, aamakkulu peqatigiiffik Uummatit Sisimiuni immikkoortortaaneersut. Juullilernerani taamatut qiortaaqatigiinneq ingerlattarparput. Nielsi siornatigut timersortorujussuusimalluni oqaluttuarpoq. 2000-ikkulli ingerlalereersut uummatinik ippigisaleqqaarsimavaa. ukiullu tallimat matuma siorna oqarneratut suliariterujussuarsimavoq. Uummallunnerup kingunerisarpaa immaqa aarlerineq, aamma ilaquttakka aamma aarlerisartorujussuupput. Taannartaa peqqutigalugu peqatigiiffik taavalu oqaloqatigiinneq tassunga pingaartorujussuulluni. Rebbekkap uia ukioq manna aamma suliariterujussuarsimavoq, Uummalluttullu peqatigiiffiat peqataaffigillualersimavaat. Iluartorujussuuvoq allanik taamaattunik naapitaqalaarluni, misilittakkatik oqaluttuaralukkit aamma uagut nammineerluta aqqusaakkagut suunukua aqqusaarigut, taamaammat pingaalaartorujussuuvoq naapittarneq. Malina inunnguutsiminik uummatimigut ajoquteqareersimavoq aatsaallu siorna aamma suliariterujussuarsimalluni. Naapeqatigiittarnertillu iluaqutigilluartarnerarpaa. Taava imminut tarrarsorsinnaallunga ilakka oqaasii tusarnaaginnarlugillu sooq imaluunniit apersorlugillu sooq taama oqaloqatigiinnermi. Taannartaa iluaqutaagami. Suliaritinnikuusugut, immaqa immitsinnut misiginikuuvugut pisariaqartitsilluta oqaloqateqartissalluta assigiimmik aqqusaagaqarsimasumik qanoq tarnikkut misigissutsikkullu assigiinngitsutigut aqqusaakkagut eqqartussallugit. Eqqorneqaqqissava taamatut aqqusaaqqissavaa, taannartaa nalunartorujussuuvoq, taava aatsaat naapeqatigiittarnermik paasivara qanoq eqqissiallannartigisoq aamma tassuuna. Sunaaffa kisimiinnani taanna iluartorujussuugami. Aqqusaagai assigusinnaapput ilagut. Taava ilaqutaasunut qanigisaasunut pikkunartarami aamma. Imaannaanngitsorsuugami. Piffissartik naapertorlugu minnerpaamik sapaatip akunneranut ataasiarlutik pisoqatigiittarput, pisunneq uummammut peqqinnartuusoq malugisaramikku. Malugilluartartorujussuarput tassa nukittoriartortarpugut, silaannarissartarpugut aamma pisunnermi immaqa eqqarsaatit artornalaaraluartut aamma taamaalillutik iluaqutaasarpoq silaannarissarnermi. Peqatigiiffik Uummatit Qaqortumi, Nuummi, Maniitsumi, Sisimiuni Ilulissanilu immikkoortortaqarfeqarpoq, maannakkullu Qasigiannguani Aasiannilu immikkoortortaqarfiit aallarnisarneqarput. Taamaalilluta ullumikkut nutaarsiassat takutikkusutagut tamakkerpagut, maani kanalimi arfineq-pingasunut toqqaannartumik Illeq aallakaatinneqassaaq. Illerlu naariarpat Hans Ole Storchip aallakaatitassiaa coronaqarnermit misigisat nalunaaqutaq qulingiluanut isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.